ffermwyr yn cael cyfle I ddysgu mwy am dagio electronic. Ddiwedd y flwyddyn, bydd rheoliadau newydd yn cael eu cyflwyno gan yr Undeb Ewropeaidd. Bydd y rhain yn golygu fod rhaid I bob dafad gael dau gyfrwng adnabod, gan gynnwys o leiaf un electronic. Dros y ddwy flynedd diwethaf, mae Hybi Cig Cymru a Llywodraeth Cynulliad Cymru wedi bod yn ymchwilio i'r manteision a phroblemau allai godi wrth ddefnyddio tagiau electronic. O dan y prosiect, mae 40 o ffermydd ar draws Cymru wedi bod yn defnyddio'r cyfarpar a nawr maen nhw'n cynnal diwrnodau agored I drosglwyddo eu profiadau I ffermwyr eraill yn eu hardal. Mae rheolwr datblygu'r diwydiant gyda Hybi Cig Cymru, Sean Aaron Jones, yn esbonio mwy am y digwyddiadau. Wel, yn syml iawn er mwyn sicrhau fod ffermwyr ar draws Cymru yn cael y cyfle o ddod I weld y technoleg yn gweithio, o siarad gyda ffermwr sydd wedi bod yn defnyddio'r technoleg dros y misoedd diwetha, a gobeithio I fod mewn sefyllfa cryfa I wneud penderfyniadau ynglyn â'u busnesau nhw eu hunain a sut y bydda nhw efallai yn cyflwyno'r technoleg ar eu ffermydd nhw gartre. Richard Isaac oedd un o'r ffermwyr a fi'n rhan o'r prosiect. Mae'n disgrifio'r effaith y gallai tagio electronic gael ar ffermio. The system is going to be very interesting and beneficial because when it actually is up and running properly, which I think is going to be like 2, 3 or 4 years before everybody's going to be using it to its full capacity, it's going to be interesting as far as breeding is concerned because you can look back so easy on your records, and I think the breeding is going to change due to EID. Mae Hybi Cig Cymru yn cymell ffermwyr I fynychu diwrnod agored yn ei ardal. Dywed Mr Jones fod y rhai a fi yn y tri cyntaf o'r farn ei bod wedi elwa. Wel, o'r ffermwyr dwi wedi siarad gyda heddiw, mae canran uchel iawn yn parhau wrth wynebu cyflwyno'r technoleg yma. Wedi dweud hynny, mae ffermwyr yn falch o gael y cyfle o ddod I holi ni fel swyddogion Hybi Cig Cymru, o holi swyddogion Llywodraeth y Cynulliad, geisio cael mwy o wybodaeth ynglyn â pwnc eitha dwys a chymleth a gobeithio mynd I fynd o yma mewn sefyllfa cryfach I wneud penderfyniadau ynglyn â sut y gallan nhw gyd yn ffurfio ar deddfwriaeth wedi diwedd y flwyddyn. Mae rhagor o fanylion am y prosiect tagio electronic a lleoliadau'r diwrnodau agored ar wefan Hybi Cig Cymru.